Helo, noswaith dda, prynhawn da, bore da, chroeso i podcast arall gan Hansh. Rhys Gwynfor ydw i, dwi'n gweithio ar Hansh, ac efo fi heddiw mae cydweithiwr i fi, sydd hefyd yn gweithio ar Hansh, Gareth o'r Orangutan. Ti'n iawn, Gareth? Helo, Rhys Gwynfor, Gareth o'r Orangutan ydw i, a dwi'n falch iawn i fod yn yr stiwdio efo chdi ar hyn o bryd i wneud yr podcast Calan Gaeaf yma. Diolch. Ie, fel Gareth yn dweud, mae Calan Gaeaf yn dynesu. A ni'n meddwl heddiw, sy'n ni'n jyst yn trafod chydig o drafodiadau Calan Gaeaf, be di Calan Gaeaf i ti? Ti'n fan o Calan Gaeaf? No, lyfio o. Be di dy rŵtîn Calan Gaeaf di? Wel, Calan Gaeaf yma, byddai'n dod i gwaith ta hanner dydd, achos byddai'n gweithio'n hwyr. Yeah. So gai bore off, mynd o bob tro yn ideal. Ond dwi'n gorfod gweithio'n hwyr, so mae hynna bach o bymar. So ia, na, fyddai'n troi fyny, dwi'n meddwl fyddai'n rynnar, so fyddai'n neud te a coffis a pethau, Welsh Whisperer a mates fel Howell Pits, sydd yn mynd i fod yn perfformio gig byw yn fyw ar Facebook Hansh. Dwi'n gwybod bod fi'n swnio fel rhyw fath o shill, ond dwi'n gorfod oedd o'n legal obligation. Oedd o? I roi plug. Legal obligation gan bwy? Gen o'ch bas, nath nhw ddeud wrtho fi, os ti ddim yn plygio Welsh, noson Calan Gaeaf am 7 o'r gloch ar Facebook Hansh, ti gael sac. So, Yep. So, ond mae hynny di wneud fan? So, cofio chwilio? Handi 7? Na, 7. 7? 7. Facebook Hansh? So, Gig byw, ie? Gan Welsh? Gig byw Welsh. So, Welsh Whisperer a Howell Pits? Ia, gyd ar Facebook, so fedrwch chi ddim actually dod i'r gig, da chi ond yn gallu wylio adra. O, mae yna gynulleidfa, does? Wel, mae hynna'n rhywbeth arall dwi fod yn trefnu. O, ti sy'n trefnu gynulleidfa? Ie, dwi'n gael llawer o hwyl. O, na? Na, dwi wedi holi criw rownd a rownd. Ie. Dwi'n meddwl bod gennym fi rhyw 5 o hynna. Dwi'n gwybod os dyn nhw'n ser, ta os dyn nhw'n extras. Pawb di bod yn extra rond o rondo. Ti roed i wneud gwaith extra rond o rondo? Dipyn. Bach. Be ti di bod yn wneud? O'n i'n dreifio tu allan i K-Cabs unwaith. Dreifio be? O'n i'n cefn car. Ie. Oce, so... Dim cab, ddo. Na. Na. O, ti'n mynd un o dreifers? Na, o'n i'n... Recurring role? Na, o'n i'n cefn car, met gwyl. O'n dreifio Mazda. Ie. Car eitha fancy, really. Ie. Cool. So, ie, felly Calan Gaeaf yma ti'n mynd i fod yn gweithio, felly ti'n mynd i fod yn rynnar ar yr cynhyrchiad hynna, wyt? Yep. Yn neud te? Te, coffi, no crisps. Lot fatha peth na, lot fatha fel rhywun sydd adra ar Calan Gaeaf yn gorfod mynd a agor y drws i pobl mewn gwisgoedd a roed dadas iddyn nhw. Fyddai yn mynd o gwmpas yn ôl fferins i Welsh Whisperer. Ni'n siŵr bod o'n hapus. Ie. Boteli dŵr i'r dau difa yna. Ie. Ond gei di fwynhau'r gig hefyd? Pan mae'r gig ymlaen, dwi'n meddwl gai switch off. Ie. Gei di just gwylio? Fyddai probably fi fydd tu a hanner y crowd, dwi'n meddwl. Iawn. Os pethau yn mynd chwi dda, os da chi eisiau helpu fi allan, os da chi eisiau bod yn y cynulleidfa, alla jyst gyrwch DM iddo fi. Ie. Ar Instagram, neu Twitter. So, Calan Gaeaf yma ti'n gweithio? Gareth 4567 ar Twitter. Ie. Gareth o 7 ar Instagram. Sorry. So, Calan Gaeaf yma ti'n mynd i fod yn gweithio? Ond fel arfer, os ni adra, neu allan, dibynnu os ni'n weekend neu beth, os ni probably mewn disco, neu os ni gwachio ffilm scary efo mates fi, os ni'n gael ni gyd rownd, os ni'n gyd mewn costumes ac yn gael laff efo'n gilydd, few cans. Be di dy hoff ffilm scary di i watcho Calan Gaeaf? Mae'n gymaint o rhy da. Wel, dwi'n gwisgo... Ti'n gwisgo fel Freddy Krueger? Dwi'n edrych chydig bach fel Freddy Krueger heddiw. Ie, cyn iddo fo gael ei lynch mobio gen o'ch rhieni blin. Ie. Cos gath o off am child murder ar technicality. Ie, do. So, ie, Freddy Krueger wrth gwrs o'r ffilms. Beth o? Nightmare on Elm Street. Ie, no. A faint o hynna gath nhw'n wneud?
O, 17? Ie, lot o'n nhw. Lot o'n nhw. Dyn nhw dal yn un nhw? Na. Na. Johnny Depp yn yr un cyntaf dweud. O, nath nhw trio rebootio nhw. O, do? Do, efo... Mae o'n classic Boy o villain. Watchmen. Y boi o Watchmen? Ia, Rorschach. O, ie. Watchmen. Oedd yn chwarae Freddy Krueger. Ie. Yn Nightmare on Elm Street newydd. Ti'n gwybod gan bod ni'n neud podcast am... The Thing. Sorry. Just eisiau deud yna. Okay. Un o favourite cymeriadau Addams Family fi. Na, un o favourite horror films fi, joke oedd hwnna. Un o favourite horror films fi erioed, The Thing. Mae hwnna dda, ie. John Carpenter. Ia, Kurt Russell. Kurt Russell, ie, yn yr Un eira. arall, maen nhw wedi gwneud remake o. Do? Dwi'n mynd cyn ar y remakes ma da. Sy'n angen Achos nagos? beth oedd dda yn yr un gyntaf, The Thing, 1983, Ie. oedd y ffaith bod gennych chdi practical effects. Ie, Oedd oedd. nhw wedi gael boi oedd wedi colli brichia fo, neu wedi cael ei eni heb brichia. A wedyn oedd y prosthetic wedyn yn dod off ac oedd yna gwaed yn bod man ac oedd yn edrach yn wir ac yn stunning achos oedd gennych boi ddim brichia go wir. Ie. Ond yn yr un newydd, CGI di gyd. Ie, A mae'n colli rhywbeth. Mae'n colli chydig o romanticism. Yndi. A dwi'n meddwl bod na lot o romanticism yn Calan Gaeaf. Mae'n amser sbwci o'r flwyddyn, mae pob yn ei effort. A mae'n just yn... Mae'n just teimlad really cool am y peth. Dwi'n just licio gwyliau yn gyffredinol. Ti'n gwybod, dolyg, pasg, Santes Dwynwen. Ti'n gwybod, dwi'n fan o hyn i gyd. Ie. A mae Calan Gaeaf yn un arall dwi'n edrych ymlaen i bob blwyddyn. Wyt ti'n gwisgo fyny dros Calan Gaeaf? O'n i'n arfer. O, let? Ond ers i fi fynd chydig mwy adnabyddus, chydig mwy enwog, dwi sort of just mynd fel fi fy hun o'n. Oce, iawn. Ie. Yn beid jyst cogio bod yn rhywun sydd wedi gwisgo fel ti? Just cheatio fo, ie. Sut ymateb ti'n gael? Oh, waw, ti'n edrych union oedd y mwnci, ia? Hynna, dwi'n gael. Ie. A Wedyn dwi dyn nhw'n fel- camod lais ti? Neu wyt ti'n Wel- neud o ffa... Na, dwi'n chwarae llais ymlaen. Ie, pa fath o lais? Felly, reit, wyt ti'n gwisgo hwn i fynd i trick or Iawn, treat? oce. Knock, knock. Iawn. Felly, dyma, nhw i chwarae allan. Oce. Helo? Dwi'n agor y drws. O, sorry. Na i- Fi sy'n na i- trick or treatio. Ti sy'n trick or O'n i treatio? just Fel- bach yn thrown achos chdi nath knockio. Ie, dwi'n gwybod, ie, sori, oce. Felly, cer di knock, knock, knock. Oce, knock, knock, knock. Helo, wel, pwy sgan ni fama? Ysbryd, vampire, dwi'n licio'r danedd, ne? Ysbryd arall, a mymmi. Waw, a Gareth, ti'n edrych yn union ffa Gareth yr Orangutan? Ydw. A mae llais yn eitha da gen ti fyd, gan ei gwed y rdy. O, O, waw, da iawn. Dyma Diolch. tîm Milky Way bach. just Milky Way. Mae boi na jyst gwisgo bogrol. Pan byddai nhw'n ni gael Milky Way? Oce, gyd i pacio bach o Haribos yr un o fyd. Dwi'n mynd bita Haribo, mae na gelatin yn efo. Oce, pint? Ia, cash, please. Na'n ti, neu Diolch. cwbl sgan ei. Dim ond pint, da. Ie, neu cwbl sgan ei. Dwi'n heiddi mwy. Na, gwaith. Ydw, achos fi ydi Gareth. Dun, dun, A gwagiad y wallet. Come on, plant, awn ni mewn. A wedyn, da ni eitha SWAT team. Eitha Navy SEAL Team 6. Neu beth da ni just yn y tŷ wedyn o ransacio fo. A sawl ti un o'ch chi ti am o'n noson? O, so 4 neu 5 Ie. cyn i'r cops troi fyny. Ie. A di hyn drwy'r flwyddyn? Na, just nos o'n Calan Gaeaf. A be o ti'n... A di sadwn cynt, A pa a ma'r- di sadwn ar ôl, Ocê, a di felly- gwenar cynt. Felly mae'n gyfnod llywyrchu sy'n ti felly os ti ddim yn cael ddal. Ond os ti pan mae'r heddlu'n troi fyny, wyt ti wedyn yn gorfod... Mae'r pobl eraill i gyd yn tynnu gwisgoedd, wyt ti'n gofod ei gwisg ymlaen er mwyn cyddio? Achos ti Na, hefyd... ti'n gwbod be' Ti hefyd... gynna Ti di deithio nhw pwy wyt ti? Gynna fi tric, ddo. Dwi'n Ie. deud, cys gynna fi armi o plant, iawn, dwi'n meddwl bod pobl yn gwybod hyn ebyn nhw'n. Gynna fi armi o plant at my disposal, a dwi'n gallu... Mae un yn dechrau syniad fa Freddy Krueger yn bach. Wel, dwi'n meddwl bod o'n mwy fel Santa. Oce. Ti'n gwybod, mae Sean Corrin efo armi o elves, Ie, dwi'n corachod. armi o plant o sgibo coch, iawn. Oce. So mae'r kids ma, maen nhw'n edrych ar ôl fi, a maen nhw'n gwybod neith nhw'n mynd i borstal. Neith nhw'n mynd i jail. Ie. Maen nhw'n chi ifanc. Ti'n gwybod, cos mae'r kids ma, mond yn 45. O, waw. So Dwi'n gwybod os o'n i fod yn siarad am hyn. so dwi'n gael nhw i atacio yr cops, so dwi'n denig o rhwng Kevin. Oce. Ie. Yn, Ti ba...
darlun eitha tywyll o Calan Gaeaf. Ti'n gwbod be ma'... Wyl eitha gan tywyll fel mai. Ia, ond wedyn dwi'n tu efo cans efo gwyl a griff, ti'n gwbod? Dyn nhw'n blant. Na, ma' nhw'n grown-ups. O, iawn, oce. Ti'n gwbod, ma' gwyl yn 17 rwan, a ma' griff yn 42. Oce. So, ia, ma' wahaniaeth mewn oed yna, ond... Ti'n gwbod, mae un o'n nhw'n prynu'r cwrw i ni. So, mi'n Reit, Gareth, o'n i'n symud ymlaen, oce? So, mae gen i chydig gyffeithio fama am trick or treat, iawn? Iawn. Ni'n meddwl sy'n eisiau trafod ambell elfen o Calan Gaeaf, iawn? Ac i Ma' di roi hyn- dy farn. Mae Ac i di hyn roi yn... dy... Ia, dwi'n cyffroi fo. Oce. O, dwi'n meddwl sy'n ei ddeud hefyd bod ni wedi cychwyn yr podcast yma dwy'n y dair gwaith, ond bod yna rhyw Ia, mae yna rhyw... interference spooky. Interference spooky. Yn does? Mae'r microphones yn torri. Ie, mae hynna'n odd, dydy. Mae yna ghost in the machine, fel o ddal yn deud. Ie, dwi'n meddwl na dyna dio. Ia. Ysbryd. Nes i siarad o jail yn reception am hyn dipyn yn ôl, gwyd hi'n deud fatha, o ia, mae yna goblins chwn lle. Ie. So dwi'n gwybod pwy oedd hi'n siarad am, Na. ond ia, mae'n eitha spooky o beth i glwad hefyd. Yndi. Oce, so trick or treat, da, nes i ddarllen yn bach yn trick or treat. Mae o'n draddodiad sydd yn mynd yn ôl i'r classical antiquity times, oce? Okay. Neu, os ti isio, mae'n ei draddodiadau hyn fo hefyd yn gan y Groegiaid. Iawn. Yr ancient Groegiaid, ddim yr Groegiaid wan. A hefyd gan y Celtiaid. Yn Iawn, yr ocê. Alban, Iwerddon ac yng Nghymru. Ia. Felly yng Nghymru, oedd yr arfer o wisgo fyny, wisgo mygydau, yna fel bod ti ddim yn... fel bod... Fel bod chdi gallu robio tai pobl, ia? Na, ddim o gwbl. Dwi'n meddwl bod ti wedi cymryd yr hollol yr neges anghywir o Calan Gaeaf efo beth ti'n neud. O'n i'n meddwl bod dyna beth oedd gyd amdan. Na, mae o i'r mwyn dychryn ysbrydion i ffwrdd. Felly os oes ysbryd yn dod, ti wedi gwisgo fel ysbryd hefyd, a mae'n ffa, o, sori, mae'n rhywun yn, mae'n ysbryd yma, mae'n barod, na i fynd i rhyw arall. O, diddorol. Ie. So, ond erbyn heddiw, ti'n meddwl mae bwrpas o di ddwyn? Ti'n gwybod be? Mae pob yn neud o. Ydyn nhw? Ma nhw, Dwi'n mae gwybod oedd y di clywed neb yn purge neud o. yn Cynarfon. Wel. Os o ddim chwila. Dwi'n meddwl bod ti chydig bach yn hen i fynd allan yn trick or treat wan, Gareth. Dwi digon Dwi'n meddwl bil. Ie, wel, ti'n cymryd mantais. Wel, ti'n gwybod be arall hefyd ydy? Os fysa pobl yn rhoi mwy na just Milky Way iddi fi, swn i'n iawn o sen. Oce, lle, be di'r cut-off point i ti beidio ransacio tu rwy'n? Oe, mae yna un tu, iawn. Dwi'n mynd i rhoi y cyfeiriad neu fydd pob yna. Ie. Ond maen nhw rhoi full size fatha Snickers, Mars bars. Ti'n cael duos weithiau. Ti'n gwybod lle ti'n cael dau mewn un pacad? Ie. Ti'n cael heina gyda nhw weithiau. Unwaith, nes i gael family bag o minstrels gynnwch bobl ma. Waw. So ti'n deitha un ar gwahaniaeth rhwng colli pob un iddo gwerthfawr yn dydy? Dim pob un. Da ni'n gallu cyrraedd y shelves uchel. Na, a cael noson dawel o Calan Gaeaf. Ie. Ydy dyblo fyny ar faint o chocolate ti'n mynd i roed rhywun? Ie, dwi'n meddwl bod hynna'n fair play. A hefyd, fatha, dwi yn enjoyo ni tricks eich pobl hefyd. Ti'n gwybod, y pranks a bydda. Y trick yn trick o'r treat. Ie, felly os dyn nhw ddim yn rhoi treat i ti, be ni di wneud? Achos os dyn nhw yn rhoi treat i ti, ti'n dwy'n bob dim sgennyn nhw, so... Ie, os di'r treat ti'n digon da. Ti'n gwybod dall hyn, Rhys? Da ni'n heiddi beth y gwell. Fatha mae rhai yn Ti'n mynd yn neud yn gwisgo fyny, ti'n just yn mynd fel ti dy hun. O'n i'n arfer gwisgo fyny. Dwi'n cofio, fatha, 5 mlynedd yn ôl. Iawn, nes i fynd fel Marty McFly o Back to the Future. Iawn. Oedd gyda fi yr gilet ar. Ie, rhywun oren. Rhywun oren, classic. Oedd gyda fi fatha skateboard efo fi. Ie. Efo yr olwynion di torri off. Ie, ffa hofo Oedd o ddim yn hofron. Na. Ond o'n i'n neud yr effort. Oedd Griff efo fi, oedd o di mynd fatha beth yna o boi? Doc Brown. O ie. Ie, achos mae'n hun. Chos, mae'n hyn, yndi. Mae'n edrach yn hyn a mae o gwych hefyd. Nes i syni yn gweld dau difo. Ni'n siŵr bod it's 70. Ie. A ie, oedden ni di mynd fel duo. Ac oedd o eitha effective. A dwi wedi bod o blaen efo Raymond. Ie, Uncle Raymond. Uncle Raymond. Nathon ni fynd fel Delboy. A, wel, nath o fynd fel Delboy a nes i fynd fel Robin. O, ie. Wel, ie. Neu Delboy a... Be di enw i frawd o? Be di enw o? Of Only Fools and Horses. Ie, so maen nhw'n gwisgo
gwisg Batman a Robin yn un o'n nhw. Mewn episod clasic, mae un yn nhw'n gwisgo fatha Batman a un yn gwisgo fatha Robin. Mae Uncle Raymond efo het Delboi'n barod. So nath o fynd fel Delboi a nes i fynd fel Robin. O, reit, oce. So Delboi a Robin. Do, ond athyn ni Robin noson yna fyd. Nathyn ni ddwy'n, beth ni'n ddwy'n da? Dwi'n car. Wel ie, dwi'n gwybod os oes ti, dwi'n meddwl bod ti'n... Dwi'n gwybod bod fi wedi deitha ti cyn cychwyn recordio bod fi eisiau hwn fod yn sgwrs o fan ffurfiol neis, dod i'n abod y Gareth go iawn eto. Ond dwi'n meddwl bod ti'n mynd yn rhy bell. Dwi'n meddwl falle byddai'n gwybod torri rhai o hyn allan am resymau cyfreithiol. Ie, mae hynna'n wir. Ti'n gwybod edrych ar ôl chdi di hyn? Ie, wyt. Oce, so dyna dy take di os lycan ni ar trick or treat, neu... Ie, ond, so pam bod chdi'n fod i wisgo masg? I ddechrau'n ysbrydion, achos bod yr ysbrydion, mae'r drws ar agor rhwng y ddau fyd ar Dyma Calan Gaeaf. Ti'n meddwl bod ysbrydion yn ofyn Marty McFly? Siwr braidd. Beth am Robin? Yndan, bendant. Oce, be am twca fala? Ie. Ti'n gwneud hynna? Na, dwi'n mwyn gwybod. Bobbing for apples? O! Na ddo, dwi heb di. So twca ydi bwced, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod yna i'r deheuol, ond bwced neu gasgen. Achos ti'n gwybod beth ti'n neud, dwyt, pan ti'n twca fala? Ie, ti'n mynd i fewn. Ie. I mewn i'r bwcad. Wel, na, ti'n rhaid y ben i mewn, dwyt, ac yn trio brathu afal allan, heb ddefnyddio dyfrichau. Da ni'n chwarae fersiwn slightly gwahanol. Be ti'n neud? Ti'n mynd mewn i'r twca? Ie, dwi'n cleimio fewn i'r bwcad. Ie. Mae'n usually massive. Ti'n gwybod fatha paddling pool? Ie. So chwyd i paddling pool fyny, llenwi fo fo Jane, a wedyn ti'n rhoi afalau fewn yno fo, a wedyn dwi'n cleimio fewn, a wedyn dwi'n gorfod bita afal dan Jane. Okay. Di'n am o weird. So mae'r traddodiad yn mynd yn ôl i'r oes pan ddoth y Rhufeiniaid i Brydain. Ia, Caligula. Lot yn ôl. So dyna pryd wnaeth o gychwyn. A yr hen goel oedd bod pobl sengl y pentre yn ei wneud o, felly pobl oedd heb brodi. A wedyn yr person cyntaf i gael afal allan oedd y person nesaf i brodi. Y flwyddyn yn ôl. So dyna'r traddodiad. Eto mae gen ti spin bach eitha difyr ar yr hen traddodiad yma. Oes. Oedd y pobl sengl yn mynd yn y gin bath hefyd. Gan y ti? I pobl fy gilydd. O, reit, oce. Ie. Ond ar rwy'n yn yfed y gin, ydyn? Na, o'ch ti'n yfed o'n ystod. Be maen nhw'n gael fo? Orgy. Gareth, ti'n dweud clywed eithaf iawn? No, o'n i jyst eisiau swnio'n cool. O'n am orgy gwych. Oedd jyst i fi nista mewn paddling pool yn living room. Ie. Ben fy hun. Ie. O'n i jyst eisiau neud o swnio fel mwy o beth. Ond o'n i sengl. Oce. Ie, so mae'r traddodiad yna. A nes ti brodi flwyddyn wedyn? Na, nes i'n llwyddo i gael afal allan chweith. Oce. O gen ti falen fo neu just gin? Oedd o'n mynd un o gin. Be oedd o? Just dwch boeth efo tea bags. Pam? O'n i'n neud sober October. O, reit. So gys ti baned? Do, oedd eitha chill, really. Anyway, twca fale. Twca fale, ie. So dyna di'r hanes. Mwyn eitha difyr. Ie. Ti'n meddwl bod rhywbeth fysa ti'n ei wneud, wan? Bod ti'n gwybod beth sy'n ma'n neud o go iawn? Ynddo, definite. Mae hwnna'n rhywbeth dwi'n mynd i dechrau wneud yn parties fi. Ie. So twca fale i'r bobl sengl. Ie. Pwy sy'n prodi wy'n nesa. Mae'n lai o bwysau'r prodi, dy ddim edrych does? Ie, dwi'n mynd abo neb sydd wedi cyfarfod a prodi o fewn blwyddyn. Mae hynna nuts. Ynddi, ti'n clywed amdano fo? Ie, oedd o'n digwydd lot. Ers talwm, dwi'n cofio nath mam fi bron iawn o prodi boi oedd o'n dod yn ôl o'r fyddin. O ie? Ie. So, ti'n gofio bod yn quick really, cyn mynd yn ôl allan? Cyn o'n mynd yn ôl allan, ie. Ond nath o'n digwydd? Na, nath o'n digwydd. Pam hynny? Athon i wol. O. Ie. O'r fyddin ac o bywyd mam. O, reit, oce, ie. Waw. Ie, sgwn i beth i gwyddoedd iddo fo. Ie. O, ti'n licio fo? Na. Wel, nes i ddweud cyfarfod os wrth gwrs o'n i ddim allan dweud bod o'n i licio fo. Ie. Wyt ti'n coelio, so wrth gwrs hefyd mae'n dod mawr o ysbrydion adeg Calan Gaeaf, felly fel o'n i'n dweud, yr hen goel ydy bod y drws neu y ffin rhwng yn bywyd ni a'r bywyd, wel, beth sydd wedi cael fo?
y byd ysbrydion, the afterlife, neu beth bynnag sy'n teimlo fo. Yn unau'n denau iawn neu ar agor yn ystod Calan Gaeaf. Ie. Sgyn ti'n coelio mewn ysbrydion o gwbl? Dwi yn, achos, ond dwi ddim yn mewn â fatha pobl sydd wedi marw a sy'n methu mynd i mewn i nefoedd ydyn nhw. Okay. Dwi'n meddwl bod o just fatha rhyw weird, fatha electromagnetic, fatha field yn cadw imprints o pobl, symudiad pobl, a yn enwedig egni pobl. Ti'n meddwl bod o ryw eco? Dwi'n meddwl na eco trwy amser ydy ysbrydion, a dwi'n meddwl bod nhw'n gallu effeithio ni yn yr un ffordd a ti'n clywed, ti'n gwybod? Ie. Ond just fi dyna. Okay. A ta tri o bobl eraill ar YouTube. Reit, oce. Ie, ti'n mewn i hynna, wyt. Wyt ti wedi glywed yr... Neu deep dives. Ie, wyt. Mewn i paranormal. Mae yna gymaint o bethau sy'n gallu achosi i ti weld rhywbeth. Mae hynna wir hefyd. Er enghraifft, dirgrynadau bach sy'n gallu, bysa fo'n gallu bod o... Wel, ti'n meddwl am dinasoedd mwy o'n ond o dren, o dan y ddear. Neu o draffig. Air conditioning unit. Fans. Mae fans yn gallu achosi cryniadau yn dy gorff di, na ydy dy gorff di'n ei cyfrestru, ond mae dy lygyd di'n ei teimlo nhw. Felly mae dy lygyd di'n gallu crynu a creu yr... Be fysa ti, falle rhoi pobl ni weld fel ysbryd, ond hefyd mae'n neud ti deimlo'n sal ac yn odd, achos mae dy gorff di'n cael ei grynu. Ond hefyd, mae pobl yn chwilio amdan ordor mewn chaos, dwi'n meddwl. Ynden. So, pan ti'n gweld fatha electrical socket ar enghraifft, iawn? Iawn. A'ch ben i lawr, tydi ddim yn edrych fel 2 llygad ar ceg. O, be mae'n edrych? So? O, be ti'n dweud? Tydi ddim yn edrych fel 2 llygad ar ceg a'ch ben i lawr. Di o ddim, na di? Na, mae o'n. O, yndi. Ti fod i gytuno. O, reit, yndi, sori, o'n i'n gwybod sa'n cwestiwn neu statement o dda. Wel, ie, dwi'n gael hynna lot. Fatha, tydi, fatha bowling ball, ddim yn edrych fel pen person, fel llgada a ceg, rili agos i'w gilydd. Be sy'n confusio fi yma di'r defnydd o'r gair tydi. Dwi'n modd i wedi clywed ti'n defnyddio o'r gair yna blaen. Na, ie. Ydy fatha, yn dydi o, dyna ti'n ofyn, doesn't it look like? Ie, Neu, doesn't it? ond mae'n swnio off os ti'n dweud, it doesn't look like. Dwi'n dallt. So, ti'n dweud mae o'n... Mae o'n, yndi. Mae pêl bowlio a plug yn edrych fatha... Na i stopio, ti'n gwneud nid o'n cryptic, iawn. Iawn. Felly ti'n dweud bod yna ysbrydion mewn peli bowlio a socket? Na, ddim yn gwbl. Be dwi'n dweud ydi, mae pobl yn gweld siapiau dynol, lle does na ddim siapiau dynol, just achos maen nhw'n chwilio am y familiar a mewn just randomness. Wyt ti'n gwarfod efo Serol y band? Ynddo, fans mwch, maen nhw'n dda. Paradolia, ie? Paradolia. Hynna di enw'ch tech yma amdano fo? Dwi'n meddwl pan ti'n gweld gwynebau mewn cymylau neu mewn graen pren, mae gen i ddreser adre'n sy'n mam dad, a mae yna wyneb dyn yn efo. Hen ddreser. Iawnt. Ond mae'n creepy. Ydy yna'n gost? Na di, just graen, cainc. Ie, a pobl yn chwilio amdan patrwm lle Ie, achos mae dy lygu di a dy fren di'n trio rhoi beth at ei gilydd mewn rhywbeth ti'n ei ddall, ynddi? Mae hynna ar cryniadau bach ma ti wedi bod yn mwydro am. Mae hynna hefyd yn siarad fatha, mae hynna hefyd yn egluro ysbrydion. Ie, ysbrydion. Sgen ti stori ysbryd te? Sgen ti erioed ti wedi cael rhyw brofiad lle ti'n meddwl bod ti wedi gweld ysbryd? O, gen i fi ambell un. Oce, gan i glywed, gan i drio, dwi'n mynd i eistedd nôl de, mwynhau stori ysbryd fech. Oce. Stori ysbryd gan Gareth yr Orangutan. Sori, nes i'n gwneud cywyniad i ti. Dyma stori ysbryd gan Gareth yr Orangutan. Off o Hansh. Off o Hansh. Gareth 4567. Gareth 4567 ar Twitter. Wrth gwrs, os ydych chi'n checio Twitter allan. Dio ddim ar Facebook. Na. Iawn. So, mae y stori yma mynd yn ôl few years. O'n i yn Caerdydd. Ac o'na lle abandoned ma. A oedden ni wedi cael caniatad i ffilmio yna. O ie, o'n i yno. Oeddach. A oedd Andy yna hefyd. Oedd, dyn camera. Dyn camera. A wedyn oedd chdi fi a Andy. Oedden ni yn yr... Be oedd o?
hen swyddfa yn Mae Caerdydd oedd o. Ie. Sa beth ti adrodd o, falle ddylsyn ni jyst dweud pobl fynd i weld o ar YouTube. Mae'r eitem yna dydi, neu ar Facebook. Do, nath, pwy oedd hi? Hanna Jachman. Ie? Ie. Oedd hi yna. Oedd? A nath ni talu hi i smalu bod y rhywun arall. Ie, do. Actores ydy hi. Ie. A oedd hi'n actio. Be oedd enw'r chymeriad i? Debra. Debra, ie. Ie. Oce, so ti stori ysbryd go iawn? Ddim just eitem ti di wneud. Dwi'n di gorffan y stori. Oce, sori, dal i fynd. So oedden ni chwarae fo Ouija board ac oedd y lle'n creepy oedd. Oedd o'n creepy. Oedd gennych chi fatha'r chalk ar y llawr lle o'na cilch di bod y pethau. Oedd o'n fyny grisiau yna neuad fawr. Gan i ddim trydan o, oedd o'n just yn lle tywyll afiach. So oedden ni'n gorfod rhoi goleuadau yn hunan i fyny. Oedd o'n? A weithiau oedden nhw'n mynd off yn batteries oedd yna da. Cos o'n battery powered. Achos o'na ddim trydan yna. So oedden ni yn y lle yma. Ac oedd hi'n hwyr. Oedden ni wedi bod y ffilmio trwy dydd, iawn. A fedwch chi weld yr eitem yma. Ond nath na wbath ddigwydd tu allan i'r eitem, o'n i'n meddwl oedd yn mwy weird na yn byd. Nath ni ffilmio'r noson yna. A ella bod o achos bod ni wedi chwarae fo Ouija board, dwi ddim yn gwybod. Ie, oedd o'n dipyn o risg, rili, chwarae fo Ouija board, oedd? Ond oedden ni'n neud, oedd o bach o risg. Diolch yn rhywbeth ddylsach chi'n neud, rili. Na, a dwi'n meddwl hefyd, ti'n gwybod beth arall dwi'n chwilio yma, dwi'n meddwl bod os ti'n credu'n gryn rhywbeth, mae'n rhoi pwer i'r peth yna. So dwi hefyd yn meddwl, os ti yn credu mewn Ouija boards, mae'n rhoi pwer i'r Ouija boards. Dros da chdi. Ti'n gwybod beth dwi'n feddwl? Ie. So oedden ni yn yr hen swyddfa yma, oedd o'n masif. A oedden ni... Dwi'n meddwl mae'r hen swyddfa, the old immigration office oedden nhw'n galw, ie? Dyna be oedden nhw'n galw, so pobl yn cyrraedd Caerdydd yn y bai. Oedden nhw'n mynd i fanna i gael papura. I gael eu prosesu, ie. Ie. Ac os oedden nhw ddim efo papura fanna, oedden nhw'n gael newyddion drwg bod nhw'n gorfod mynd yn ôl i Lloegr. So, oedden ni yna, oedden ni wedi gorffan ffilmio, a oedden ni'n mynd o gwmpas yn just neu idiots check oedden ni, iawn? Ie, term o'r diwydiant fanna am... Wel, ie, just mynd i checio bod ti'n mynd i gadael yn byd ar ôl unwaith eto cyn gadael. A nes i weld, cos o'n rhi dywyll na, a o'n i efo gola ffôn fi i ddangos y ffordd, a nes i weld ffigwr, fatha, oedd o yn yr rhywun, oedd yn y neuad na, oedd o yna, ond oedd o fatha mwy na cysgod. As in, oedd o ddim just yn cysgod a'ch wal, oedd o'n ffigwr yn cerdded heibio. A o'n i'n really ofyn, a nes i'n gwyddi na deud yn byd, nes i just get on with it, ti'n gwybod? Cos oedd pob eisiau mynd adra. Ond oedd o'n really spooky bod fi wedi gweld hwnna. A wedyn, fel o'n i'n gadael, nes i gweld drws yn slamio. Tu ôl iddo fi. Nes i gweld hynna wan? Da. Be oedd hynna wan? Dwi'n mwyn gwybod. Mi o'n just ar ôl i ti ddeud sŵn drws yn slamio, mi o'n sŵn drws yn slamio ar ôl. Yn y pellter. Oedd hynna really, nath hynna spooky fe allan. So be nes ti ar ôl? Nes y drws ma slamio, nes i ddim twtio ddo, ac o'na ddim fatha gwynt mowr ar y pryd. A es i, fatha, o'n i just really freaked allan, achos trwy ystod y ffilmio, o'n i'n clywed creaks a pethau, fatha rhywun yn cerdded ar y floorboard. O'n i'n gael y teimlad bod rhywun yn gwachad fi. O'n i'n teimlo bod rhywun fatha'n anadlu lawr gwddw fi. O'n i'n gael hynna lot. Ac oedd o just yn lle really horrible a really creepy, ac oedd hi'n hwyr yn os o pethau. Oedd o'n lle creepy. Ac oedd o'n i'n neud pethau creepy ac yn smalio bod yn ofyn. Ac oedd hynna'n neud fi'n ofyn. Dwi'n meddwl, o'n i'n actio yn yr fideo yna. Fatha Hanna Jachman. O'n i'n actually ofyn am bywyd fi. So ti roed dy hyn y thai blaen, ond be nes ti wneud pan nes ti weld y ffigwr ma'n cael heibio ti? Wel, ges i chill lawr gwddw fi, a maen nhw'n deud ti gael chill pan mae rhywun yn cerdded dros bedd chdi. A dwi'n mwyn gwybod os hynna di fatha lle ti gorffan i fyny gael dy gladdu ta lle ti ymarw a mae, ti'n gwybod fel? Ie, a ti'n siŵr na'n fi na Andy oedd o? Wel, hynna oedd y peth yn diwedd. Oedd o'n cario camera? Na, wel, peth oedd, iawn, reit yn diwedd, ar ôl drws mae gai. O'n i'n cerdded am y fan, a wedyn, dwi'n mwyn cofio os nes i ddeitha chdi lle mae Andy, ond, oedd Andy dal yn yr lle. Right. So dwi'n meddwl na Andy oedd o,
A fo nath gael Achos drws. pam nes i agor y drws, nes di a fi agor y drws. Nes i ddim deud bod fi wedi clywed yn byd ochr all neu wedi gweld rhywbeth. Yeah. Neu bod y drws hyn oed wedi slamio dim fi nath. Ond nes i gael chdi agor y drws iddo fi. Yeah. A o Andy na, oedd wedi cael ei cloi fewn. A ti'n gwybod be arall sy'n sbwci? Be? Y noson yna. Nath Andy anghofio cot fo yn Do. yr lle. Do. A mae'r cot dal yna rwan. Yndi, a goriad i garo yn y boced. Ie, mae hynna dal yna. Di'r car ddim yn bodoli mwyach, ond... Na, tho echdi'r car. Minus the keys. Do. Ond, ia, nath o adal cot fo. Na, mi'n eitha spooky fyd, ni. Yndi, achos oedd o'n misio mynd o mewn, agedd. Na. Achos o'r vibes y lle, oedd o lle'n really weird. Oedd o'n go iawn, oedd o'n creepy. Ond, ia, gennych chdi stori o sbwchyd? Na, goes. Mi'n? Na. Gyda fi yn arall. Oce, gan i gwybod yn arall gen ti. Ca. Dwi'n falle ddylsyn ni roed fa music spooky o dan hyn. Na. Ia, ella. Oce, so o'n i'n tu. Oedd hi'n ganol gia, oedd hi ddim yn fatha Halloween am byd, iawn, oedd hi just yn nos, iawn. A o'n i'n tu a ben fy hun. O'n i di ffonio carri kebabs. O'n i di ordro, fries. Dwi'n hysbysebu. Wel, yndi. Ti eisiau fi ddeud oedd y bwyd dim hynna o dda? Na, na, jyst paid o lle mae o. Sorry, no stori. Oce, mae yna kebab establishment yn dre. Mae yna dipyn o'n nhw. Mae nhw gyd gystal ei gilydd. Oce, sori. Sydd no mewn i'r stori. So, oedd un o'r kebabs, siop kebabs, nes i ffonio nhw fyny. Nes i fynd, hello. Nath nhw fynd, hello, carri kebabs. A nes i fynd, gai kebabs a chips, please. A nath nhw dweud, oce, eisiau salad. A o'n i fatha, na, gad y salad. A wedyn oedd nhw fatha, oce, eisiau sos. A nes i dweud, pa sos gynnwch chi? Di'r sgwrs... Sori. Be? Di'r sgwrs ma'n bwysig i'r stori. Yndi, setting the scene. Oce. Mae ti adre yn cael kebab. Mae gyd am buildio tension. Oce, ia. So ni ar y ffôn yn un i gyd. A wedyn oedd nhw fatha, ti eisiau ni, fydd o'n baro mewn 20 munud. A nes i dweud, ydych chi delifro? Nath nhw dweud, beth yw'r dres? So nes i roi dres fi. Ia. Nath nhw dweud, mae hwnna'n rili agos i lle da ni. Ti'n siŵr, ti'n mysio just picid lawr i nôl o, achos mae yna 30 minutes wet, achos mae dreifach ni di mynd ar goll yn fwy fawr. A nes i dweud, na, dwi eisiau fod deliver, dwi'n eisiau mynd allan eto iddio. Dwi'n gael vibes weird. Achos o'n i'n gael vibes weird. A wedyn nath y boi hangio fyny ar fi'n diwedd. So wedyn o'n i'n disgwyl am yr kebab a chips ma. Cheesy chips. Efo garlic mayo. Nice. Ie. Treat bach nos fawcht. So o'n i'n disgwyl amdano yr chips ma. A wedyn dyna... Ia, oedd y gladau gyd off yn ti. Bol chdi oedd hwnna? Dwi'n yn gwybod. Bol chdi'n rwmblo rwan. Lla bol fi oedd o. Meddwl am eich cheesy chips na. Ie, falle. Fo garlic mayo. Oce, dwi'n invested yn y stori mewn. Iawn. So, o'n i'n disgwyl am bwyd fi, o'n i'n starfio, oedd y gladau gyd off. Wedyn ti'n gwybod pan ti ar ben dy hun, a ti'n meddwl, be na i basio'r amser. Neu sbio ar ffôn fi, ond oedd ffôn fi'n dead. Right. Ie. Oedd wedi rhedeg allan o batri trawl o'n i ar y ffôn efo boi carri kebabs. Felly nath o ddim roi ffôn lawr yn ti? Ia, mae yna chance, actually, na nes i jyst rhedeg allan o batri ar y ffôn. Ie. So, oedd gen i'n ffôn... Dwi'n meddwl erial yn teli fi. So, gen i'n ffordd o watchad teledu byw. Ond dwi efo internet, so nes i rhoi teli mlaen, mae'n smart teli fyd. 38 inches, dwi'n neud 38 inches. Ar draws dyna, o corner i corner. Corner, ie. Diagonal. So mae'n siŵr bod o tua 20 centimetres o daldra. Na, mwy na yna. Inches, 20 inches o daldra. Oedd yn tua 40 ar draws. Na, 30. Ia, beth o. Anyway, so o'n i'n eisiau rhoi teli mlaen.
A wedyn, nes i roi agor Netflix. Dwi efo Netflix met fi, Gwyl. Mae'n gadael fi gael y login. A mae o'n gael login fo ex-girlfriend o. So, a mae hi'n gael login hi o ex-boyfriend hi. Sef Griff. So, mae'n mynd yn ôl dipyn login ma. So, dwi efo'r login ma fed, nes i login fewn. A nath Netflix just dechrau chwarae fatha Great British Bake Off. Oedd o hanner ffordd trwy episod. Nath Mary Berry just popio'r sgrin. A dychryn fi. Nes i mynd o dewis o. Ond dwi'n meddwl, mae'n eglur rhad am hynna. Achos wrth gwrs, gan bod ni'n rhannu logins, o gynnon ni'n profiles gwahanol. So dwi'n meddwl, mae siŵr oedd Kayleigh ar yr Netflix hi adra yn gwachad Great British Bake Off. Probably efo cariad newydd hi. A wedyn, pan nes i troi Netflix mlaen, nes i cicio hi off, mae rhaid. Ond oedd o dal eitha spooky. Anyway, o'n i'm eisiau gwachio Bake Off, so nes i just rhoi teli off. A wedyn nes i feddwl, na ni diod, a gael plat allan a fforc a ella sos coch yn barod ar gyfer yr bwyd ma sy'n cyrraedd mewn munud. A dyna pryd nes i glwad y scratcho. So, fatha rhywun yn llusgo gewin ar hyd surface o rhyw fath. Ie, oedd o'n horrible. So, o'n i'n nes i glwad y scratch yma yn y gegin y dywyll hefyd o glwad off. So nes i gerdded i fyny at y ffenast sydd uwch ben y sink, sy'n dychryn fi eitha aml. Achos, pan ti'n sbio fyny a mae'n dywyll, weithiau ti'n gweld reflection chdi dy hyn. A mae hynna'n gallu bod yn spooky fyd pan ti ddim yn disgwyl o. A o'n i'n clywed y scratch yma. Ac oedd o fel bod o'n dod o'r rhag gefn. A da ni wedi gael llygod fawr, so o'n i'n meddwl ella hynna dio. Ond nes i agor y drws o sbio allan. Ac o'na ddim llygod fawr yna. Be oedd yna? O'na hen ddynas ar llawr. Sy'n eitha spooky hefyd. So nes i cael drws a just mynd yn ôl i sort of disgwyl am yr kebab ma. A wedyn dyna fi'n clywed cricio fy'n y grisia. Nes i fel, mae'n weird. So eisiau fy'n y grisia. A gyda fi lodjar. Ie. Yn tu iawn. Dwi'n mwyn gweld llawer hynny o, mae'n talu hanner o rent. So eisiau fy'n y grisia. A meddwl ella just y lodjar oedd o. Ac o drws ystafell y lodjar yn wide open. A eisiau gerdded i fewn. A eisiau fynd, hello? Hwna di hello yn Saesneg fi. Achos di lodjar fi yn siarad Cymraeg. So eisiau cerdded i fewn fi, hello? You all right? Oedd hi'n hollol dywyll ac o'na dim byd, dim sŵn y blam, sŵn static y teli. Di troi fyny to 34. Just fatha'r ffilm Poltergeist. They're here. Yeah. So nes i droi teli fo off. A hwnna oedd yr unig golan o rhwng fyd, so oedd hi'n rili dywyll o'n. A oedd y ffenast yn wide open. A nes i sbio allan o'ch ffenast. A oedd y hen ddynas dal ar llawr. So nes i ffonio ambulance. A be oedd wedi digwydd? Oedd hi wedi disgyn allan o'r ffenast a lodjar fi oedd yr hen ddynas the whole time. So ie, hwnna di stori ysbryd. Dim gorffan, actually. Felly nes ti'n nabod i tro cyntaf ysdi wrth drws cam? Na, di'n gwaed i gyd. Wow. Okay. Ond hefyd,
Ia, nes i gofod dychryn wedyn pan oedd o'na bangio y drws. Be oedd ambulance neu kebab? Kebab. Ia, ma' nhw'n dda yn cachu kebab, so nath nhw giro'r ambulance yna. A wedyn, ges i braw arall. Ambulance. Ambulance, ia. Yeah. Wel, diolch am rannu'r stori yn efo ni, Gareth. Croeso tad, Rhys Gwynfor? Mae gen i, oedd hi'n stori odd a spooky a odd. Dio ddim yn typical ghost story na. Na, achos farwer fysa, dwi'n meddwl fysa rhywun wedi nabod ei lodger. Ond dyn ni. Ond da ni hefyd, da ni'n fans mwr o stori o'n ysbryd. Ne, mae gen i, dwi'n newid fel am stori sy'n gallu ti. Go. Na i ddyn quick, o dyn nhw'n i orffen o fanna iawn. Oce. Ti'n barod amdani? Ia, cofiwch wylio Hywelsh ar Facebook Hansh nos. Ie, nhw'n i... Iau, 7 o gloch. Dwi ar Twitter, Snapchat, TikTok, Instagram, Gareth Orangutan dwi hefyd ar SoundCloud, checkwch allan. Fian, fydd gennym fi sengl newydd allan, da ni'n neud yn amdolig yn dan Rhys. Ie, nhw'n i Ti'n drio. mynd i helpu fi hefyd. Nhw'n i drio, ie. A wedyn, ia, so chdi di Rhys Gwynfor, ti'n album nhw beth allan? Na. Oce, a wedyn ti'n mynd i ddweud stori ysbryd ma, a wedyn da ni'n mynd i just rhoi hard cut, ia? Ie, nhw'n i orffen ar ôl stori, felly na i just deud diolch i ti, Gareth, am ddod ti heddiw a Calan Gaeaf, hapus i ti. O, Calan Gaeaf, hapus i ti hefyd, Rhys. Lyfio Calan Gaeaf. Felly mae'r stori yma yn digwydd mell yn ôl yn yr 80au. Dwi'n meddwl wedi taw 1984. A mae'n stori am ddyn, dwi'n yn gwybod i enw fo. Ond dyn yn dreifio adre ar yr A470. Yn hwyr yn nos, yn hwyllwch a dyfnder y Gaea. Ar y noson fwyaf stormus welys di roed yn dy fyw. Glaw, gwynt, mell a ffrannau, oedd hi'n noson ofnadwy. Oedd son ofnadwy i fod yn trefeilio. A be ddigwyddodd, fel sy'n digwydd yn aml ar y nosweithiau yma, mi nath i garo dorri lawr. Cut fan'na? Ie, nhw'n ei pick-up. Mi nath i garo dorri lawr. Yng nghanol Nynlle, yng nghanolbarth Cymru, yng nghanol Cawn Gwlad. Neb o gwmpas, wrth gwrs, do gen fo ddim ffôn symudol, ond ddim ciosg o gwmpas benau o, oedd hi'n hanner nos, ac oedd o yn y storm wyth ar oed, ac oedd y car di torri lawr, hollol dead, dim batri na'n byd. So oedd allan o'r car, dyma'n gwisgo'i got, a dyma'n cychwyn cerdded. Trwy'r glaw? Trwy'r glaw. Just rhag ofn y bys efo yn gweld golau tŷ neu golau car. Hollol stranded. Hollol stranded. Ac yn mewn am AA a pethau yn yr... Wel, mae'n siŵr bod yna, ond yn ffordd o gysylltu. Yn yr 80s, ond gynnwch chi'n ffona symudol, chweith. Na, wel, mi o genti, ond oedd yn masif, oedd o'n bricks. So, anyway, dyma fo'n cerdded, a fydd o'n cerdded am dipyn, fydd o'n cerdded am ryw hanner awr dda. Nes yn diwedd, mi welodd ole i fyny ar ochr y mynydd lle oedd o'n cerdded. A mi oedd o fyny yr hen ffordd gul yma, trac oedd o fwy na lai, trac pridd a gwair. A mi gerddodd o fyny at yr hen fwthyn bach yma. Oedd o'n edrych fel rhywbeth o'r gan mlynedd yng Nghynt, oedd o'n hen ffasiwn a golau canwyll yn y ffenest. Felly dyma fo'n mynd at y drws, a dyma fo'n gnocio'r drws. Fatha mae golau canwyll yn yr 80au wir hefyd, yndi? Ond dyna dwi'n dweud. Ti'n disgwyl trydan. Ia, dyna dwi'n dweud, ia, oedd o'n nod. Ond anyway, ti'n gwybod, oedd o mor... Oedd o mewn argyfwng, oedd o'n falch o ffeindio rhywbeth. A mae'r bod o'n yr 1980au, mae o fel bod oedd y tŷ yma o'r... 1880au, ie, ti'n iawn. So, anyway, dyma fo'n nocio'r drws. Ac mae'n hir a hwyr. Dyma fo'n clywed sŵn til y drws, mae'n rhywun di codi. A dyma'r drws yn agor yn ar y deg. A tu ôl y drws, oedd yna hen ddynes fach yn ei choban nos a cod nos. Yn dal fflachlamp. Be di na? Torch. Torch batri. Ia, torch batri. Dwi'n meddwl bod gen i drydan yn ti. Ia, ond... So, anyway. Mae yna torch peth na fyd oes, ti'n gallu gael torch fatha oedd Indiana Jones efo torch. O, reit. Darn y bren ar dan. O, reit, ia, na, ddim hynny. Ffagl, fysa hwnnw. Dim ffagl, torch. Torch. Flachdoch. Ie, fflachlamp. Ydyn ni fflachlamp. Flachlamp. Mae'n agor y drws. Just cil y drws o'na i gael sbio rownd. A dyma'r boi'n yn amlwg, achos... Dwi'n mor, achos oedd hi'n handi hanner yn y nos ar y noson fwyaf stormus y flwyddyn. Dyma'r boi'n deud yn Esbonio, mae'n mor rwg yna i mod i'n styrbio chi.
Dwi wedi torri lawr, rhyw filltir lawr y ffordd, sgan i ddim ffordd o fynd i nille. Sgan i chi ffôn, rhywbeth gyda mewn i ffonio rwy'n. Nath hi ddeud fatha, be di car? Na ddo, nath o'n deud car, nath o'n deud bod wedi torri lawr. So, oedd hi'n lyflu, dwi'n agor y drws, led y pen, wrth gwrs, dewch i mewn. Sgan i ddim ffôn, yn ffodus, sgan i'n trydan yma, ond dewch i mewn, gwch chi gadw'n gynnes yma, gwch chi beth ita. So, dyma mewn i'r tŷ. Dyma hi'n ail-wneud y tân, oedd y tân wedi dechrau mynd allan, ond dyma'n rhaid bach o goed anno a glo i gnesu fo. Dyma'n tynnu got o ffwrdd rhaid o ar y bachyn wrth y drws, a dyma'r boi'n cael eistedd lawr, a dyma'n gnesu bwliad o lobscows iddo fo ar y tân. A dyma'r boi'n bita i lobscows, ac awydd o dda, oedd o'n gynnes, a nath o gnesu. A wedyn dwi'n dechrau meddwl beth oedd o'n mynd i wneud. A fel oedd yn meddwl, dyma'r hen ddynes, fatha sy'n ei blaen o, wel, allwch chi mynd i nille heno, sgan i ddim ffôn, fydd eich chi aros ma. Fydd eich chi aros ma, sgan i ddim ffôn, fydd eich chi aros ma. Achos dwi'n meddwl chi mynd yn ôl allan i'r gwynt ag law na. A dyma dyn dweud, na, dwi wedi bod yn gan o draffaeth i chi fel mai. Na i fynd yn ôl ty car, a na i gysgu'n car tan bore, neu na i drio, falle fydd o'n cychwyn ond os o bod, lle fydd y batri di ar jardio neu bynnag. Dyma hi'n dweud, na, does am opsiwn arall, mae'n chi aros ma. Na i fynd i wneud y gwely yn y llaws bar, na i fynd i roi potod o poeth yn ei gnesu fo. A gwch chi aros fo yma, dim problem. Yn y bore, gwch chi gael lawr i'r siop, milltir ffordd arall, a gwch chi ffonio fan'na mewn y garage yna fyd, allan ni sortio. Fydd y pob beth yn iawn yn y bore. Iawn. A dyma'r boi'n meddwl, wel, chwarae teg i chi, diolch yn fawr iawn. Felly, dyma hi'n dweud, reit, steddwch chi fan ewan, cneswch ymlaen y tan, gorffennwch y lobscows, a mi ai wneud y gwely, ac i gnesu'r llofft. A dyna fi, mi ath hi ffwrdd i'r llofft bar, a dyma hi'n wneud y gwely iddo fo, potod o poeth, cnesu'r lle neis. A wedyn dyma hi'n mynd nôl mewn i'r gegin, i ddeitho bod i wely fo'n barod, a doedd o ddim wrth y tan. O, na. Oedd o ddim yna. A dyma hi'n sbio rownd y gegin, a dyna'n golwg arno fo. Yr unig brawf oedd yna bod oedd i bod yno oedd pwll o ddŵr wrth y drws, lle oedd ei got oedd i bod yn hongian. Och, glaw. A dyna'n golwg arno fo. Ac o'n i'n meddwl, o, lle mae di mynd? Lle mae di mynd? Ia. Mae di gadael. Mae rhaid i fod o. Oedd o'n deithau bod o ddim eisiau aros, ond mi nath, mi dderbyniodd yn y diwedd. Mae siwr oedd hi hefyd yn penderfynu meddwl, oedd o yma erioed, achos mond y dŵr yma sydd yn... Oedd y pwll o ddŵr yn y doedd? Iawn, di mond y dŵr oedd yn brawf. Felly mi steddodd i lawr wrth y tân, a mi fydd hi'n penderfynu'r pethau yma am chydig o funudau. A wedyn mi ath i benderfynu, wel, sa'n byd arall lle wneud, dwi'n mynd i'n gwely. Ie, dwi'n meddwl ffôn number fo. Na, os gan i'n ffôn. O, ie. Felly, ffwrdd â hi i'w gwely. 4 awr. Probably'n poeni am y boi. Oedd hi'n poeni da, oedd hi'n mynd all be oedd i digwydd rhywun. Oedd o jyst i diflannu, oedd hi ar wyneb y ddaear. Dyma i'w gwely a dyma i'n mynd i gysgu, noson reit anghyfforddus o gwsg. A 4 awr yn ddiweddarach. So faint o gloch di, ta 3? Na, ta handi 4 o gloch y bore. O, really hwyr. Dyma hi'n cael ei deffro o'i chwsg. Bangio! Cnoc ar y drws. Ie. A dyma hi'n codi o'i gwely. A dyma hi'n gafel yn i'ch ffachlamp. A dyma hi'n mynd yn ar y deg drwy'r tŷ. Heibio'r tân oedd yn brysur farw. Heibio'r fwlen wag o lobscows. Heibio'r pwll o ddŵr oedd wedi diferu o cot y dyn diarth. At y drws ffrynt. Pwy sa'n nocio oedd ag yna nos? Oedd hi yn hwyr. Cops ella? A dyma hi'n agor y drws. Leid y pen. A pwy oedd yn sefyll na? Ond y dyn. Ac os oedd o'n edrych yn wael cynt ar ôl cerdded drwy'r storm, oedd o'n edrych yn ofnadwy wan. Oh my god. A dyma hi'n sylwi fod y dyn yn welw fel ysbryd, yn socian at ei groen ac yn gafel mewn bag bach plastig. A dyma hi'n gofyn ddo. Lle ti di bod? Be ddigwyddodd? Pan bod ti di gadael? O, si jyst piced adre no pyjamas.